Hvað segir, horfðu þetta saman? Við erum bara að setja alltaf undan hérna skrúfganginn. Þetta er að koma saman. Ströppum bara hérna hjálpstanginn hérna á, það er millivegur. Þetta er sem sagt Sea Saver og þetta er björgunarbúnaður fyrir sjóferendur. Ef þetta eftir frá borði þá er þetta að sækja þig og finna þig og koma þér heilindi skila. Svo ætlum við bara að prófa að stýra þessu. Bjarki er að gera klassísku seinustu lagfæringar og bara. Já. Við þurfum eitthvað að lemja þetta alveg heftarlega inn, sko. Fyrst alltaf að prófa þetta án þyngingar. Það er mjög líklegt að muni fljóta eins yfir, sko. Svo erum við með alls konar þyngingar til að prófa. Þannig að við bara prófum. Það flýtir nefnilega... Ef ekki bara láta vera svona? Já, prófaði móturinn aðeins, halda hann síðan. Það var öfugt þetta, ég varst að beygja það. Ég varst að prófa það að mótur hann. Sigging bara hérna, þú veist, hér í... Herri, já. Yes, sir. Ég er líklega að vera hann með einhvers konar neti ofan á, með flóti líka, sem hann skýtur á þig. Hérna, þú er ískaldur í sjónum og getur flækti í neti. Draga þig. Bara átta að landi. Það þarf að vera meira aðeins. Og svo líka stærra verkefni er að láta hann finna einstakling sjálfur. Og þá væri auðvitað notað hita myndavélar og lítar og alls konar. Þéttikanturinn er enda fremst. Við náttúrulega erum rafmagnsmenn, við eigum ekki vera þétt og kýtta neitt, sko. Samt að vorum við einhvern veginn konur í það. Það var ekkert rafbúnaður líka, þetta var bara eitthvað kýtti og þéttingar. Það er þetta að draga hellins lætum að þessu, bara.